We dey look at the adolescent age now, between the ages of probably 15 to 24. For those that wey don pass that age, you go say, "Thank God, e no concern me." Na lie, because at least if you get person wey young like that, you go need to also check on that level. And na the awareness of HIV na we dey look at, and how we go fit let these young people know say this thing really, really, really dey ground, and make dem take dey careful and things to do about am. This morning, we get one very, very better guest wey go join us now. He don join us for studio already. We go follow am talk this morning. Na Isaac Moses, na Africa Network of Adolescents and Young People Development. Na him dey here. Oga Isaac, you're welcome o. Welcome, sir. E good say you dey all right. E good say you don decide to follow us yarn this matter. Omo, no be small thing o. You no just enter alone. You enter with some kind things. This na HIV self-test kit, abi? Na so. So you fit do am for your house, say you wan test by yourself. Very, very well. All right, all right. So as the matter dey be, before we enter this conversation, people, una blood go don dey hot, abi, when they don hear testing, your blood go dey skip. No worry. We get one small package about this one. Make we play the report for una. Make una understand the reason why we dey run this thing as e dey be. But Oga Moses, before we play that one, make we even yarn how this, wetin make you decide say na this project you wan dey chook eye inside first of all? Wetin make we really wan dey put eye for this project be say, you see a lot of young people, they dey take plenty risk. You understand? Unlike the older people wey dey take less risk because they don get many, many experience. And young people, one, we get very short attention span. We know we just wan do things, and there is little or no attention dey dey for these young people dem in terms of their sexual and reproductive health and rights. You know say small pikin now, the way our society take dey, e go hard the young person to go tell him mama say, "Ah, mama, I dey experience so thing o, for my private part and the like." So because the way our society take dey, so a lot of young people, they dey hide many, many things, and if dem go to hospital now, you know, some kind judgmental services, they go dey look am one kind, say, "Ah, at your age, wetin you don dey do? You don dey," you know. And young people, because we dey very, our body dey hot, we want plenty answers to some of our strong burning questions, and people no dey give that attention. Now we look and say, if we really dey talk say young people na who be the future of tomorrow, we need to give them the right information and give them the right tools to lead their lives. And more so, we say health na wealth na, abi? Yes, sir. Na person wey dey good health, na him go become doctor, na him go become lawyer, na him go become president, na him go become governor, na him go become all the better, better thing they wish for. So now we say make we talk about their health. And you see, HIV na one very, very important thing wey be say we need to talk about, because if person get HIV and you no know, e fit affect im health when e turn to AIDS. And because young people dey engage in a lot of risky activities and they take some of these risks, we need to give them information. And make we no just dey give them the information, we also need to give them access to some of these services wey dem really need to take responsibility for their sexual and reproductive health and rights, because dem get right too to know about themselves as they grow up. Speaking about access, make I just take off from that conversation wey you talk now. We know say you be say you go like give some kind people the opportunity for them to go do testing. That one sef dey, and we go like if you know say we go open phone lines today for this conversation, and we go like hear those people. We go like ask you question, whether you don test. If you don test, you call us. Whether you never test, you fit call us. Tell us as e be. And e go need to dey between the age, this adolescent age, now we dey look at, between 15 to 24 years of age. Make you no too old. Make you no be say na one old man dey call me say, "Bros, I never test since." My baba, no be you we dey talk about. Na the young people we dey focus on this morning. So I go say the first five people wey go call us, young people o, wey go call us, at least we go give them the opportunity make dem go do testing for the HIV to know whether they get or whether they no get. If you don go test, no mean say if you go get the HIV, na kpai be that, abi? No be lie, no be end of the world o. Because people dey think say if you don get am like this, at all, at all, world don close for you. Ah, for where? So as professional wey you be on top this matter, at least you fit just give them some more word on top that level, because people dey fear to even test. Now, I would like to ask Oga Isaac Moses. Isaac Moses. Yes, sir. Now, I like this very initiative wey you carry upon yourself, say you want dey chook eye for young, young people wey dey between the age of 15 and 24, because they say, a wise man talk say, who talk say, if you talk say no hope for the youth, that means you dey tell us say no future again. Na so. Because na the youth be the future. Now, this very thing you dey do now, so wetin, although you don give us a hint, but wetin just prompt you to say, "Oh, see where I wan dey chook my eye put now"? The adolescent, the young, young people, na this one. Wetin be the thing wey just come about this idea wey make you really chook your eye put for this age bracket? As we take talk am before, you know say our organization na African Network of Adolescents and Young People Development. Okay. And then when you dey talk about development, health dey very, very paramount. Like I talk before, we say young people na the future of tomorrow. And na who get health, na im go fit achieve that im future ambition wey you dey talk about. And you see the way HIV be, if HIV enter person body, and person no quick know, begin dey take treatment, e go get to the point of what? AIDS. AIDS na im be acquired immune deficiency syndrome. No be the AIDS wan kill the person o, but that time the person immune system don weak. E no go fit So tey different different infection now go come dey enter, and the body no go fit withstand am. And that's na why we dey, and HIV no dey show for face. Aside HIV again, young people fit, because no be only through sexual activity person fit take get HIV, person fit get through other ways. Young person fit dey say him dey HIV negative, but a lot of young people still dey face many sexual related issues, STIs and the likes. You understand? So we need to give them the opportunity, give them the right information. So if they fit secure their health properly, e mean say we don secure the future. The future. Be that. Now we look and say, ah, our generation, we no go fold our hands. The younger generation. Yes, so we no go fold our hands, come allow say lack of information and attention come affect us. The little one we fit dey do to secure that future wey we dey pray for, make it better, we need to begin dey do wetin, dey secure am now. Oga Moses, one thing wey, you know, make me this thing dey sweet me for belle well well na because of say when HIV first start, we be dey hear the news everywhere, radio, TV, everybody dey do am. But recently, e come be like say we no come dey hear am again, like say the thing don die down. So some people go talk say maybe na funding for most of this awareness. So as an organization wey be say just dey on im own, how una come use dey get the fund to dey use do this publicity like this? Okay, like this one wey we dey talk about now, na the project na HIV self-testing Africa. Because as we dey do am for real life, dey talk to people, we also dey online and we dey create that demand and awareness. Make people know say no be only through blood you fit take know your HIV status again, and no be until you visit clinic, because time no dey. You fit just get a HIV self-testing kit, take know your status at your own privacy and at your own comfort. And that one now, we push some of these things and we get support from John Hopkins University, Jhpiego, John Hopkins University affiliate. Although funding no too dey, but at least when we dey justify, say, look, young people na the future o. If we must secure the future, we need to invest in young people. Na part of the advocacy. True. So we dey advocate from the angle of health. Some people dey advocate from the angle of politics and good governance and the likes. Yes. But at least as young people, make e no be like say we lazy, we no dey do something. We need to secure our generation, our future. Now we say make we face the health and the general development aspect. And that na why we dey justify and the little fund wey we dey get. Okay, so this self-testing kit now, how e dey take work now? Instantly they give you results. Yes, so within 20 minutes, results don come outside. E dey very easy to use, and e no dey use blood. E dey use oral swab from the gum. See, we go like make you test am so that we go see am. Na the test kit be this. Make when we don see the way e dey work, I know say, yes, our people go call us. They go call us. Well, as e be so, the first five people wey go call us, we don talk say they go give una 1K based on say we wan credit una account on that level. But I dey talk am before, no be old people we dey find. Young adolescents wey go first call us. Five of una, make una call us. Na the test kit be this, and e talk say you no go need to use blood take do this one. Yes. Oh yeah, now if you help us open am, make we see. Also, no be the 1K na too dey important. Yes, they go dash you 1K, but wetin really dey important na wetin e wan show down, so that you go know how to self-test yourself. Yes. Of the virus, to know how to do am. Again, just display am, make we see the way that they. Okay, so I dey inside the studio with my colleague here. Okay. Na young person say wey we gather dey do this work together. Na our comms person. Wetin be her name? Wetin be her name? Na Jennifer Oriaku. Okay. But you know say, Welcome, madam. Yeah, we no dey blow plenty grammar, na pidgin, na local. So na local. I just dey give her eye say make you no blow grammar. Maybe if we go break, e go go rehearse small pidgin wey e go take tell us for here. But we will be the local people. So, Madam Gina, okay. So we go do this demonstration now. Test kit dey come with all the instructions. E dey come with all the instructions. So once you open the test kit, you no need to use scissors or razor blade cut am. E get mark for there where you go just cut, so you no go dey damage am. Once you tear am like this, you bring out everything. Na wetin you go see be this. Now e get a rack like this. You place this rack. You need a flat surface and you need a timer. Okay. All right. So once you place the rack there to ensure say e dey well positioned, you carry the instruction wey dey inside. This one we get am for English. We also get am for Pidgin. Na the Pidgin own be this. And then if you look am very, very well, for people wey no come too sabi read, you go see am say the pictorials and the pictures wey dey there, infographics, dey very easy to explain. So e good make you first read am very well, so you go know as you go take use am. Okay, make we look say we don read am, we don know how to use am. The next thing na to carry the kit. Now, when you carry the kit, you see am say e get the dipstick side and e get the tube side. You go first open the tube side. When you open am, you bring am out like this. Na the tube be this. And inside this small tube, small liquid dey inside, the buffer wey go make the results read. So you go use your thumb, push am like this. You no need to struggle with am like this, make the thing no go. Jennifer, make you try first. Very simple. If you open am, okay. Very simple. Okay. So you go come place am for the rack. Position am very, very well. When you don position am for the rack, the next thing na to come tear the other side wey contain the dipstick. Na the dipstick be this. For this dipstick now, e get the part where you go take collect the oral swab, the sample from your gum. This one, you no go let anything touch am, and you no go place am for ground. Just make sure say you hold am. Yes, you go make sure say you hold am very, very well, and you go swipe am through your gum, just up and down. Swipe am through your gum. Na the information dey so as e dey for here. So Jennifer, make you swipe am, make we see. Okay, you go. For your gum, okay. Yes, the gum. From left to right. Yes. And then down. After you swipe am like that, you put am inside the vial. And before you take this test, you go make sure say you never chop anything wey go affect the results. If you don chop something, you go need to wait for at least 30 minutes before you go do am. So like which kind food wey person no suppose chop? Any kind food, any type of food. So make you make sure say your mouth dey without food. The best time just be in the morning. In the morning, and you no go don even use all this mouthwash or toothpaste. As you just wake up, you never put anything for your mouth. Yes, if you just rinse your mouth, you just test am. Yes, if you test any time, even no be morning. But even if you don chop something, make e don be like 30 minutes. At least the thing go don dilute, go don comot. Okay, so you talk say this one go take how many minutes now? Just 20 like 20 minutes before the result. Yes, before the result go come out. And the way the thing be, to read the results, e dey very, very easy. Again, you get the information. Yes, the information dey there. If you check the test stick, e get two regions, C and T, control and test. If two lines show for the control and the test line, e mean say the result na reactive. But that one no mean say the person don get HIV finish be that. E mean say the person now need to visit a facility to do a confirmatory test. Okay. Then if na one line show for only the control line, C, e mean say na non-reactive, that na negative result be that. Okay. But when we say reactive results, people go dey fear. Sometimes person fit get something wey dey similar to the HIV antibodies. That's na why you need to go for a confirmatory test. And one of the benefits be say e give you the first opportunity to know yourself first. And from some of the research wey we don do, because we do some baseline research before we embark on this, with these test kits, we see say nobody wan die. Hey, people need help. But most time na who to trust to talk about their problem, na im dem dey worry about, wey dem dey struggle to see. You understand? So when this kind test kits give them that opportunity to first find out wetin dey wrong with them by themselves, and e give them sign, dem ready to make the what? The right move. This one now no be say na person tell you, you go say, "Ah, God forbid, it's not my portion, I reject am." Na you first get the information. Na you do am by yourself. So people dey believe wetin dem know by themselves, and dem go begin dey find their salvation, dey look for help. And na where we come still put some hotlines. So in a very confidential approach, young people, you know say we get many, many things wey we dey do, where even mama no suppose to know, papa sef no suppose to know. Many, many things wey we dey do as young people. So in that way, they also need person dem go trust. Make people no too see me. So dem fit follow our communication line. Sometimes dem chat us via our hot WhatsApp line or send us DM for our social media handle. Dem come dey get enough counseling, enough information. Dem go come refer dem go where dem go fit take the other services, and everything na free. Everything na free. Na free o. Very, very sweet. Oga Moses, you get one word I want to ask first before you go further, eh? You don give us two different signs. When e show you one bar, then that means you dey free. Yes. And now if you show us two bar, that means you need to just go confirm well from a medical expert. Yeah, na so. Now, which one go come show say yes, you get am? Na when you do that confirmatory testing now. Okay, so this very kit no tell you 100% say you get am. Yes. Now, just to put you at the edge. At the edge. To stimulate you so that you go check if you show two bar. Exactly. Okay. You understand? Because the first thing be say you have to just make that first move. So this one just be like a funnel approach. You know say HIV no be like malaria or typhoid, be say people don dey down, dem come begin dey go hospital. E fit dey your body, you no go know. You fit no know. So, and people, a lot of young people no dey like to waste time, you know, because of, I wan do HIV test, I come go hospital, go sit down, queue, or I come dey wait until some people come say dem wan do free testing outreach before people come dey look me say, ah, this person wan go do test. So this one now, just give you that funnel approach to sieve out people wey really need that services. So once the thing show you that two lines, you know say you need straight, you dey go for that test. Confirm, you go for confirmatory, no bend corner again. You don tell you say, thank you well well. Thank you well well. You don pass all the awareness you really need to pass. Isaac, e good say you don carry yourself come clear this matter, and e don make life easy for so many people as this thing don dey ground. I still talk am, na we go like to dey get our information first before we go outside for there. E good say you follow us talk this morning, and we appreciate your time. And we hope say as una don start this project, una go dey carry am dey go front, and e go make sense last last. All right, my people, and na here we go take one small break. When we come back, we go enter the world of sports. Make we see wetin dey shele for that side, as Buchi go give us all the updates for there as well. See am o, na the test kit be this. If you just dey join us, we don do demonstration, and e dey easy. E no need your blood. People dey talk say, "I no wan chook myself with needle." This one, e no get that problem. Oga Isaac, thank you very much. Thank you. All right.